ใช้ภาษาอังกฤษนั้นถูกต้องไวยากรณ์เป็นสิ่งสำคัญแต่สิ่งหนึ่งซึ่งเราจะลืมไม่ได้ก็คือเรื่องของวัฒนธรรมเนื่องจากว่าภาษาอังกฤษเป็นภาษาที่ต้องใช้กับบุคคลทั่วโลกดังนั้นในการเรียนรู้ภาษาอังกฤษจึงจะต้องมีทั้งเรื่องของไวยากรณ์และเรื่องของวัฒนธรรมควบคู่กันไปด้วยสิ่งที่ผู้สื่อสารด้วยภาษาอังกฤษที่มาจากต่างวัฒนธรรมต้องเข้าใจมีดังต่อไปนี้การใช้ภาษาที่แตกต่างกันผู้ใช้ภาษาอังกฤษแม้จะฟังภาษาออกแต่หากอยู่กันคนละวัฒนธรรมย่อมไม่สามารถเข้าใจความหมายที่สื่อถึงกันได้หรืออาจตีความผิดไปจากความหมายที่ผู้สนทนาต้องการสื่อยกตัวอย่างเช่นคำว่าภรรยาน้อยผู้พูดภาษาอังกฤษที่เป็นคนไทยมักจะเรียกว่า minor wife ซึ่งไม่ตรงกับคำใดๆเลยในภาษาอังกฤษสำหรับในสังคมอังกฤษเขาจะใช้คำว่า secret wife มากกว่าคู่สนทนากับคนไทยที่พูดภาษาอังกฤษอาจตีความผิดได้ดังนั้นการนำวัฒนธรรมของไทยไปใช้ปนกับภาษาอื่นแล้วสื่อสารให้ชาวต่างชาติฟังอาจเกิดปัญหาได้เมื่อเขาตีความผิดแนวทางแก้ไขก็คือควรเทียบเคียงกับความหมายของคำหรือประโยคที่เราต้องการสื่อสารกับคำหรือประโยคในภาษาต่างประเทศเพื่อความเข้าใจที่ตรงกันทั้งสองฝ่ายการทักทายนับเป็นก้าวแรกของประตูสู่การสร้างสัมพันธ์อันดีเมื่อผู้พูดภาษาอังกฤษจากประเทศต่างๆต้องมีปฏิสัมพันธ์ระหว่างกันดังนั้นผู้สนทนาควรเรียนรู้วัฒนธรรมการทักทายของคนต่างวัฒนธรรมที่เราต้องการปฏิสัมพันธ์ด้วยยกตัวอย่างเช่นการทักทายด้วยการจับมือปัจจุบันการทักทายด้วยการจับมือเรียกได้ว่าเป็นมารยาทสากลที่ต้องปฏิบัติให้ถูกต้องและเหมาะสมในการจับมือโดยมารยาททั่วไปให้ใช้มือขวาจับมือขวาของอีกฝ่ายและเขย่าขึ้นลงเบาๆเพียง 2-3 ครั้งเท่านั้นพร้อมด้วยสีหน้าที่ยิ้มแย้มถ้าเป็นผู้ชายด้วยกันผู้อาวุโสกว่าจะเป็นฝ่ายยื่นมือไปจับก่อนถ้าเป็นชายและหญิงฝ่ายหญิงจะยื่นมือมาให้จับก่อนเท่านั้นฝ่ายชายจึงยื่นมือตอบได้ยกเว้นกรณีที่ฝ่ายชายอาวุโสมากกว่าเวลาจับมือกันอย่าเอาอีกมือหนึ่งล้วงกระเป๋าไม่ต้องโค้งคำนับแต่ควรมองตาฝ่ายตรงข้ามและอย่าลืมลุกขึ้นยืนให้ด้วยนอกจากนี้ประเพณีการจับมือในชาติต่างๆก็มีความแตกต่างกันยกตัวอย่างเช่นชาวเยอรมันมักเขย่ามือเพียงครั้งเดียวชาวอเมริกันเมื่อจับมือขวาของอีกฝ่ายและจะใช้มืออีกข้างหนึ่งประกบอีกทีหรือใช้มือซ้ายจับที่ต้นแขนหรือบนไหล่ขวาอีกทีการจับแบบนี้มักจะใช้กับเพื่อนสนิทดังนั้นไม่ว่าจะสถานการณ์ใดก็ตามผู้พูดภาษาอังกฤษที่มาจากประเทศต่างๆควรศึกษาถึงวัฒนธรรมของบุคคลที่เราจะมีปฏิสัมพันธ์ด้วยจึงจะถือว่าเป็นการสื่อสารที่ประสบความสำเร็จภาษาทางกายในการปฏิสัมพันธ์กับผู้ใช้ภาษาอังกฤษจากประเทศต่างๆผู้สนทนาภาษาอังกฤษควรเรียนรู้ถึงลักษณะภาษากายต่างๆเช่นสายตาสีหน้าท่าทางที่สอดคล้องกับวัฒนธรรมของเขาเพื่อที่จะได้ไม่ตีความผิดยกตัวอย่างเช่นการมองในแต่ละประเทศมีความหมายที่แตกต่างกันในสังคมตะวันตกชอบที่จะมองตรงๆมากกว่ามองเฉียดๆหรือหลบสายตาถ้าจริงใจต้องจ้องตาคนที่จะพูดด้วยส่วนการชำเลืองมองทางด้านข้างชาวสเปนและชาวอังกฤษรู้กันว่าเป็นการมองแบบขโมยและมักจะใช้การมองนี้เพื่อไม่ให้ถูกจับได้ว่ามองอยู่ในสังคมของชาวเปโตริโกเด็กผู้หญิงที่ดีต้องไม่มองตาผู้ใหญ่โดยเด็ดขาดและจะไม่พูดอะไรทั้งสิ้นเช่นเดียวกับในกลุ่มของคนเอเชียเวลาพูดกันก็จะไม่ค่อยมองหน้ากันยิ่งถ้าเป็นผู้ใหญ่แล้วเด็กมักจะยิ่งหลบตาลงดังนั้นเมื่อต้องการปฏิสัมพันธ์กับชาวต่างชาติที่ใช้ภาษาอังกฤษผู้สนทนาจึงควรให้ความสำคัญในเรื่องนี้ด้วยเช่นเดียวกัน If I stare like this, do you find me more persuasive? How about like this?
Anthony here for D News, and we've often been told that eye contact is the key to being powerful or persuasive. Whole books are devoted to the power of eye contact and how it's going to improve everything from your job to your romantic life. Except, no. See, some new findings were just published in Psychological Science that say direct eye contact actually makes people less likely to be persuaded by you, especially if they were skeptical about you or your ideas before. How'd they figure that out? Well, look me directly in the eye and I will tell you. 2 experiments. Experiment 1. Using eye tracking software, researchers measured the amount of eye contact subjects made with a speaker in a video. The more they focused on the speaker's eyes while they gave their opinion on an issue, the less their attitudes shifted to match. Experiment 2. People were asked to either look in a speaker's eyes or at a speaker's mouth during a conversation, and people who looked into the mouth were more receptive to the speaker's opinion. The reason we're told to use eye contact is that it exudes confidence, but this study seems to show that it's a confidence that comes from a place of trying to assert dominance or use intimidation. That's why animals aren't into eye contact. It's confrontational. If someone doesn't agree with you and you look them in the eye, there might be a whole set of subconscious psychological reactions that put them on the defensive. Of course, it's situational, right? In a closer relationship, eye contact is a sign of connectedness. It's also cultural. Here in the US and in a lot of European countries, a certain amount of eye contact is required to show that you're paying attention to someone. In some Latin American, Asian, and African cultures, it can be considered aggressive or disrespectful. There's also a school of thought that says even though too much eye contact seems inappropriate now, that wasn't always the case. A study shows that adults in the US make eye contact for about 30 to 60% of a conversation, and that used to be around 60 to 70%. So why do they think it changed? Mobile phones. See, people check their phones about 150 times a day on average, and we've just gotten used to there not being eye contact during a conversation, so we get uncomfortable with it faster. Okay, so how much eye contact is the right amount? Now, assuming you are in a country that feels similarly to the US, a social consultant pegged it at 7 to 10 seconds at a time for one-on-one conversations and 3 to 5 seconds at a time in a group setting. And a study in applied neuropsychology showed that if you need information from someone, more than 10 seconds of eye contact will actually affect their short-term memory and make it harder for them to answer questions. ขนบธรรมเนียมประเพณีเป็นเรื่องสำคัญที่ผู้สนทนาควรเรียนรู้เอาไว้เพราะเนื่องจากมีผลเชิงความเชื่อทางศาสนามารยาททางสังคมและความพึงพอใจไม่พึงพอใจของผู้สนทนายกตัวอย่างเช่นเมื่อผู้ใช้ภาษาอังกฤษที่เป็นอิสลามไม่รับประทานและไม่แตะต้องสุนัขหมูและงูเพราะถือว่าเป็นสัตว์สกปรกผู้ใช้ภาษาอังกฤษที่เป็นชาวอาหรับในตะวันออกกลางและอินเดียถือว่ามือซ้ายไม่สะอาดดังนั้นเราจึงไม่ควรใช้มือซ้ายหยิบของยื่นให้เขาโดยเด็ดขาดรวมถึงการให้ของขวัญกับผู้ใช้ภาษาอังกฤษในตะวันออกกลางไม่ควรให้อะไรที่เป็นรูปดวงดาวเพราะดวงดาวหมายถึงชาวอิสราเอลดอกชบาเป็นดอกไม้ประจำชาติเกาหลีฉะนั้นไม่ควรนำดอกชบาไปเป็นสัญลักษณ์ของสิ่งไม่ดีรวมไปถึงคนเอเธนส์จะไม่กางนิ้วทั้ง5ต่อหน้าคนอื่นเพราะนั่นหมายถึงไม่ว่าทำอะไรจงอย่าสำเร็จเป็นต้น Hello, I'm Cindy Seed, an etiquette coach based in San Francisco. The Asian culture has influenced the world in how we give and receive, use and keep business cards. They believe it's an extension of introducing yourself on paper. So whether you are traveling the world or simply conducting business in your own hometown, this ritual of Asian-style business card exchanges is now considered an international business protocol. The Asians believe a business card is a representation of who you are, and you are that business card. Be sure to present your card in clean, pristine condition, no different than you would your own body. Always present your card in your right hand or with both hands, facing the person to whom you are giving it. It is not appropriate to pass out cards as though you were dealing in a poker game. Never give a card in your left hand. It is considered a total insult in Muslim and other countries. So again, always present it in your right hand or with both hands. By presenting your card with both hands,
It is the highest form of respect. Always receive a card in the same manner you presented it, either in the right hand or with both hands. Take time to study the card. This is your golden opportunity to help remember the person long after meeting. Ask the person a question or make a nice comment about the card. It's natural. You may want to make notes on a card, especially when the person asks you to please send them a brochure. But be sensitive, especially while still in front of the person, never to write on the face of the card. The Japanese believe it's like writing on the person's face. Instead, write any notes on a separate notepad. Remember never to take a card and immediately put it away. And gentlemen, do not pull your back pocket wallet out, place that card in the wallet, return it to your back hip pocket, and then sit on it. It's like sitting on a person's face. Always keep cards in a separate card carrying case. No more rubber bands or paper clips, which always dents them terribly. Keep the case in a purse or pocket that is located on the upper part of your body. And again, never place them in a back, hip, or pants pocket. Never ask a person for another card because you lost it. It is perceived as though you have lost their face. So do get those cards filed or entered into your database right away for safekeeping. So there you have it, a few simple tips on how to exchange business cards anywhere in the world. I'm Cindy Seed. Happy practicing. การมีปฏิสัมพันธ์กับผู้ใช้ภาษาอังกฤษที่มาจากที่ต่างๆทั่วโลกจึงจำเป็นอย่างยิ่งจะต้องตระหนักถึงวัฒนธรรมที่แตกต่างกันของผู้พูดภาษาอังกฤษเพราะการตระหนักถึงวัฒนธรรมที่แตกต่างกันจะทำให้สมรรถภาพระหว่างผู้พูดยืนยาวได้อีกนานแสนนานดังนั้นในการใช้ภาษาอังกฤษผู้ใช้ภาษาอังกฤษไม่ควรจะมีแค่ความรู้ทางด้านไวยากรณ์แต่ควรตระหนักถึงความแตกต่างระหว่างวัฒนธรรมด้วย